Gantian. Baru sekali uncal langsung. Langsung bro. Hop. Spun anyar bro, spun anyar. Baru sekali lempar ya. Oke. Ya, mantap. Fishing, oke. Lanjut bro. Nah, ya itu bro. Oh iya kayak gitu. Bro, deh. Keren bro. Mantap. Ya kayak gitu kan bro, gitu juga. Mantap fishing. Wah, mantap. Mantap fishing. Wahyu karapu goropa macan. Mantap fishing.
Selamat berangkat.